Wait, wait. Okay, wait. Kaya mo. Wait, orange! No! Ay, napatay ako. Ikaw. I'm still alive. Kuya, nasan ka? I'm still Sige, alive. sige, sige. Carry ka. Carry. Bilis, kayo men. I'm on one heart. Kayo men niya. Ah. One heart! Ano pa? One heart! Mag-dinyugin ako eh. Mag-dinyugin na dapat ako eh. Galing mo yan. Holy shit. Galing mo PvP eh, no? Hindi naman. Oh my gosh, bro, it's bridging up. Sige, yan. Ay, kasap naman oh. Bumulit. Yan. Ay, nag-clutch pa. Nice one. No! Oh! Nice one. Nagkas. Then GG, 2 kills. Ikaw, 4 kills. 4 kills. Yung ano yun. Yun, may mga pro na. Oo. Basta gabi, madaming sweaty players. Ano eh. Huwag ka mag-alala. Sweat din ako. Ay, sana all. Ako hindi. Holy shit. May kalaban ako sweat ya. Hindi ko yun kaya. I'm still alive with them. What? Ayun o, yan yung sweat. Yan yung sweat. I'm Yan dead. yung sweat. I'm dead. I Wala. can't. Tinrap ka. Oh my Ikita god. mo takbo. No! Ari. Uy, naka-clutch. I'm still Ang alive. galing. I'm still alive. Tago ka lang. Di niya alam nandyan. Dalawa sila. Di niya alam nandyan. Oo nga. Sige. Ayan na siya. Hello? Uy, hindi ka nakita. Ala, yun na. Ayan na siya. Pag-dig down na. Hindi ka nakita. Di ko to ka. Okay, I'm dead. Ayan na. Nakita ka na. Patay ka na. Sweat kasi, eh. Kaya mo yan. Gigi. Wala, I'm stuck. Hindi, sige lang. Ayan, low na siya, oh. He's low. Kill him. I'm on one heart. Wala, natrap ako dito. Hello, yeah. Sige lang. Ayun, may redstone. May redstone dito. Hindi ka nakita ng blue team. Gigi, patay Oh my, I'm dead. I'm on one heart. Lalalala. One heart. Wala. Kaya ko yung pro, kaya lang hindi lang ako nakaano eh. Low heart kasi ako eh. I'm dead. Okay, yeah, I'm dead. Hindi siya, yan na. Amen. I'm dead, one heart. Yeah, GG. Ikaw sinabi mo pang may trap ka. Yung May trap daw. yung kalaban natin. Tangin. Oo. Pinag-ano pa eh, no? Sana all my trap. Yun nga eh. Buti pa sila may trap, tayo wala. Hindi ako marunong mag-trap. Asan ka? Okay, nice. Easy kill. Nice. Easy kill. Diamond sword, nice. Tirerang. Uy, likod. Ala. Kaya. Napatay ko yung isa. Nice. Oh, what? Napatay ako, lugi. Pinatay niya sarili niya. Nalugi ako dun. Parang, grabe, ako pa yata yung napapabuhat sa'yo, ya. Oh no, may kakampi niya. Pinagpapawisan kilikili ko. Okay, I'm dead. Okay, kaya mo yan. Dalawa sila. Run. Oh, fuck. Ayun na. Oh! Napahiya. Holy shit. Ay, Nag-leave. ingat kaya. Sige, kaya mo yan. Nakukumbo ka. Kumbo mo siya. Oh, what? Lala.
Bilis, takbo, takbo. No! Na-open ko inventory! Ay. Wala. Wala kang compass. Tignan ko meron. Wala rin ako compass eh. Ay, nandun. Nasa mid. Ako bahala dyan. Ako bala. Nice. Holy. Nice. GG's! Oh no. Okay, nandito ka pala. Wait lang. I-distract mo. Nice. Kaya mo yan. Bye-bye. Low na ako. Wala akong... Okay, fuck. Wala akong sword. Ah, sayang. Pero wala na silang bed. Ay, or. Nice. Ay, What? Oh, nabuhay pa. Akala ko patay siya. Okay, GG. Full gen tayo, kuya, full gen. Naka-full gen tayo. Akala ko nahulog siya. Sayang. Munti ko nang mapatay yung yellow. Uy. Okay, I broke their Parang may bed. nagtiting. Nice one. Nice one yan, nice. Nice. I got both of them. Oh, team white. GG. Buwasan tayo. Okay, bed nila. Ikaw na bumuhat. Di ko na alam kung nasan ako eh. Okay, I'm dead. Dead ka na. Sige. Oh no! Try natin mag-team. I'm still alive. Okay, I'm here. Yan, nice. Okay, andito na ako. Okay, ikaw na bahala. I'm dead. I'm on 1 heart. Okay, namatay ako. Ako nga. Nice. GG's. Feeling. Okay, break ko bed nila. Nice one. Oh, namatay na siya kasi. Nice. Nice. Uy. Kamahulog. Oh, Liz, munti ka kumahulog. Ka mag-alala. Likod mo. Oo! Oo. Clutch mo yan, kuya. Clutch mo na. Okay. No! Yeah, may papunta sa base natin. No! Holy shit! Nice one. Holy shit! Nice one. Okay, wait lang. Defeat ko lang yung bed natin. Holy shit. I'm on 1 heart. Sige. Nice. Okay. Mag-i-skip pa yun. Uy! Nahulog pa ako doon. Ano ba yung nakakaya ako? Okay, I'm dead. Ito ba yan? Distract mo lang. Oh, you just spawn killing them. There we go. Gigi. Nice one. Kala mo ba hindi kita makikita doon? Pinatay niya sarili niya. Okay. Let's go. Yamor din yung isa. Shit, wala akong pickaxe. No way. Nandito ako pero wala akong pickaxe. Di nila alam na nandito ako. Wait lang. Main ka lang. Hindi nila alam eh. Oh no. Parang, oh no. Di nila alam. Di distract ko sila. No! Nakita! Oh shit, no. Pili na lang ako ng Di ka pickaxe. nakita. Pili na lang ako ng pickaxe. Di ka nakita. Patayin mo. Yan! Distract ko sila Yan. pareho. Nice. Sige. Nice Asan yung one. Asan yung isa? Okay. Asan yung isa? Let's go! Let's go! Pickaxe yung gamit kong sword eh. Nice. Oh, I died? Teamwork makes the dream work. Yes, let's go. Oh, GG. Okay.
Blue. Okay, yung bed natin, fuck. I'm right. Patay na ako. Pinatay ako ng blue. Oh, napatay ko yung blue. Okay. Asan ka? Bro, okay, 1 heart na ako. Fuck. 2 hearts ka na. Bike, mayroong yan yung prestige 1 niya. Ingat ka. Magaling siya. Tingin nga natin. Nagja-jump play annoyingly. May papunta. Uy! Grabing snipe mo ah. May blue team ah. May nasa mid na blue team. Pero wala siyang armor. Madala. Okay, wait. Oh, fuck. Dalawa sila. Patay ka. Hindi. Pinapatay na magenta yung ano eh. I'm dead. Ala. Yan na tatlo. Bilis. Okay. May nagra-rush sa base natin. Nice. Kakabed nila. Oh, shit. Bed trade. Oh my god. May papunta. Oh, nag-leave. Oh, may bed pa sila eh. Okay. Kaya mo yan. Nice. Yan. Nice one. Sige, yan. Kaya mo yan. May diamond sword ka naman. Nice. Oh, fuck. Nice one. Saan to papunta? Bro, bro.